334. 334. Hymn number 329, 329. Epeso kema moilan jamshe yongyange, hatüo hymn lok. Teman mongmeiye nang kümnang, müktishiwa pü Kahwang, jupeng kih-e mongjang üpe, nang te minyong-e tamnang. Üne wangpom ümeng winpa, wangyang mongshang jang tepa. Yelipu mongmei phalakpa, nyining wangngai yemapa. Nang toilan-a nang nei kone, kahtok wange nang tinang. Shanhalan hei wangpinlan-e, üküm yenang minyongnang. Paonyu yingjong kahtang kahji, jupenglan-e mangonang. Pao aoha hei yengyin wünge, nang phei mongmei ne nyiknang. Nange jinte ümeng winnang, jinte moi hei man phanang. Mongmeipu-a yenglo kih-e, yingjing ülupu shinne. Teman-e pa teman Youngwan, kenpu me ngohpu nang jing. Jaja te tai kelang nyüopa, mongmeipu nyoi te inpha. Moilan shota. Moilan-e nap mei. Lam woilak jingne, taowe Bible ja ikening. Khümjing pitente minyong phapu phei ongtüoh. Tüopa tepu kho te yilowe ongtüoh. Ite minyong phatüoh, hüyange ite yilotüoh. Youngwanpa meinang. Iye küm-a üküm yenang. Hüyange iye monghümpu-a jente ngohlak. Moilan üsheite moiman pha. I sheyangpu, tenyihpu speaker, Bumeinok Shojing, Honorable MLA pa woiyange jimpu, Bumeinok longmeilan, hüyange ordained ministerlan, woiyange jimpu Christian ümeilan, tenyih hipak ümei üyin ümei taowe moimanpu phei teman shepjem okteki, teman toi ükhongwang tailak. Tüokhei, sha linglak toishao ta ngaolak-a sho peinang. Teman toi khongwange, yopshao me, teman-e Bible shinte idea hatüo ngohnang, lampulan ütinglakpu ngaoshong, Apostle Creed, hatüo teman hemlei me ngohnang, hatüo ilak, teman moilan iyang phei me, toiwange, pa hei jai Wangshak ex-deacon, shaoshanpa ülang, i phei yoppe, tenyihpu toi ükhong wanglak jingne tonge tannang. Ep shopu ne meang kema, lampulan ütinglakpu ngaoshong Apostle Creed, hatüowa teman jamshe wangha, one, two, three. Wangdang hüyange kahtok lingpupa, okpupa, Üpa Kahwang te tao meangnang. Hüyange i halompa teman Youngwanpa Jesu Khrista te. Aohi üjao yaha-e püm yekengpe ngai. Wangngoipu naoyha Mary-e pu. Pontius Pilate phang me shangai pong. Tangpem me ip. Li hüyange mu. I yimjing te ong. Nyih lem me i lipu mepu yange yi. I wangdang te ong. Hüyange Kahwang ipa okpupa yakja ye me shotte ngohnang. Tüokhei, i üyinlan hei lipulan ngao phenne yukelak. Tüote tao ütinglaknang. Tao tenyih üjaopa te ütinglaknang. Mengpulan üjao bumeinok te, üjaolan sheppe shapu te, ünu wünne okpu te, püm nyi she yange yelak te, hüyange üküm yenang üyin te taowe ütinglaknang. Amen. Üsheite moiman pha. Kahwang yopa. Üjaopa, üjaopa yin Kahwang. Tenyih, kahtoknyu lingshoyange, nang tole meiye. Kahtoknyulan she, ao hanghepa jemin lam phe nang lingyangki. Tüo tangme, nang moiman tampu nyih. Hatüo me, jongpa moiyange, jimpu toman moilan-e, nang müktishiwa tamnang, nangte minyong yangphei phanang. Wangdang üjaopa yin Kahwang, tenyih ünyene, NMM Mission Week, kahtoknyu no shepu te, Naga kahtalan, Naga kahta shaji, aoshin kahtalan, nang üjao ngao keyange, üyin shange ponge, hüyange mapu kahtalan, yalak jingne she aoshin kyam ngohyapei. Iman üyin, iman toishao, hatüo me jimpu, toman-e nang te hatüo, tüotüo yang yopwei. Wangdang üjaopa yin Kahwang, tenyih, aoshin kahtalan, taketin kaoyange, Juteih mongshangyange, nang mepu toilemei taolak jingne she jim yahpei. Wangdang üyin Kahwang iman üshei te nang toilemei, nang shüpshe pha tamshi. Ünyene, hatüo kahtoknyu, digital world, hatüo kahtoknyu-a shaji, mokke üken üken me, ünyene kahta mapu, juteih mongshangpu, li mapu, hokwepu jin me, nang shingyange, nang phei mongyange, üyin ngohlak, hatüo kahta mapu te nang ngao tampha. Üjaopa üyin Kahwang, nang üjaopa lai ngohpu ke, kahta üyinlan, kahtoknyu tepu paipu, hatüowa ülao hango yenang, hüyangpoi nang te müktishiwa tamlak, hatüo jingne pu she nang ipu ke. Tenyih, kahtoknyu me ngohpu teman moilan-e, nang te minyong pei phalak, müktishiwa tamlak, hatüo yonge wangpu ngohnang. Üjaopa üyin Kahwang tenyih üne hatüopa noksa me, aoshin kahta pei moilan-e, nangpu moiman taowe, tak ütin meiyange, juteih mongshangpu toilemei yahlak jingne she, jimpu moilan-e, nang yelakpe minyong phanang, ünyene tüome, nang shaosha me kaiye, nang üjao ngao, hatüo ngao tamwante, nange mongpu kih-e ngao tampha, hüyange jimpu moilan-e, hatüo ngao jayange, ünyene, hipak phe me, nang müktishiwa tamme, nangpu moiman ya, nangpu toilemei taolak jingne she, hatüo taitim, üküm ngoiye nang woiye, nang moiman tampha-o she. Wangdang üyin Kahwang sha te, minyong pha moiman yuwe. Nangpa Jesu Khrista min yoppu-e, taolan üshepa nang monge yao. Amen. Sha yoppe tampu phei jaite, minyong phanang, teman moilan-e, i üyin noksa jingne yoppe tanha. Sha, lintepu hat me, Hongshei, teyit ime, Hongshei Bumeinok te revival taipu, yomepu imante hemloklak jingne hipak phanang. Hüke hi yongpu kahtok toi jong me, ünu ümengpa toi phei yantüoh, kahtok-o tampu mongmei mahlak, Youngwanpa yamlak hipak ngohnang. Teman kahtoknyu mongjang, toi te kenpu-e, Kahwang te yeken-o. Kahtoknyu mei mong phei yanyange, Khrista tangte teman mamshe peiha. Teman jamjampu, shimnyu shampalan-e, ükhong honglei le tamlak jingne she, hangshin, hemwüng ümei, meaning ümei phei lok haoyangki, moilan-e minyong phanang, minyong-e mongmei she yahnang, Kahwange numan üyin hei toishao yelakpe moiman pha. Sa, teman topu shaipu hipak yaha, tüokhei, topu shaipu-a, saki ne mealak jingne, yoiyoi monglung, yoiyoi mongmeipu haowe, yoi ütinglakpu haowe, phapu shinghei ngei ngohnang, tüokhei, hatüo pei phenne, peipe ja, inang. To Laihem 54, chapter 54, verse 6, 7. Hatüo me hüke nyan ngohnang, taowe mongongpu phei toi topu nangte phalak. O Youngwanpa, taowe nangte minyong phalak, hangjingne nanga meinang. Hangjingne, shaoshi, üshei mepu nange tao yinne tam. Hüyange, wipalan, ye-okpu taowe ngeyangki. Yoiyoi yaphen me, yoi te mohoimanpu, hatüowa Kahwang, hangke yepu yaphen me, Kahwang te hei teman-e yopnang. Hatüo ke Kahwange, okpu ngene tampu, pao tikpu, hatüo kempu, hüyange i te ütinglakpu, i meipu jeang taiyange, teman-e, Kahwang te topu hatüo ke phapu ngohnang. Tüokhei, aoyin aoshin yahpei ngohnang, hatüo namnolak jingne she, shaoshanpalan te sha namnolak jingne hipak pha tamnang. Hymn number 196. Jesu üküm ngoiye nang ütekem. Jesu tao nang mepu yane mintang. Nang te ümüküm ne, taowe janpu lingning, nang te topu peine, taowe ngangning. Nang te mong me tenglak tampha. Nyih jai, nyih jai sesa, ame tange. Yayingpu toi üle, üjing mei hao tamlak, mapulan yenyine, taowe ngangning. Üme ngohpu üshe, nang hünghao e. Üyin jin üshei a, nang shinge wante, üya lilak, üküman ngoi man ngoi, taowe lingne. Hatüo me, yopsho me, yoppu me omlak jingne, hatüo ke china tamnang. Kahwang te minyong pha, üwangpa pe, mongmei topu phanang, rupees 25,000. Miss Yaom P Yalem, Konyak Walowat. Iye üwangpa pe, full pe phapu hatüo ükhong te shingne tamnang. Ünyu, tenyih, hipak, nang jange limpu jingne, mi yop kop, hüyangpoi sha yoppu me omlak, tenyih, Nagaland, India khongkümpu hatüo NEET exam phapu ngohnang, moilan-e, hayimlan te monghümpu phei, hayimlan jingne monghüm me ngohnang, tüoke hatüo NEET exam me pass kema hei, ülüm lili tüo, meikelak she teman-e monghümpu ngohnang. Hatüo me, Miss Angon, iyo, ngin nang jange pha ngohnang yoppu me om pha she. Ünyu, hatüo men yephape ngin hei nyanyange, khonga phayang hatüo kihpu ngohnang. Tüokhei iman jingne yoplak, ünyu ükengnyu me. Hatüowa men phapu hei ngohnang, men yephapu, aoyin aoshin, teman Konyak hayimlan, ampu ke me ngohyapoi, hatüo NEET exam phalak jingne iman sha, tan ngohnang hüyange yung ngohnang pha ngohnang, tüokhei imante, jutei üla peitem shi she imante jingne-o yoplak ünmang ünyu, lipu yo me omtem pha. Iman, teningpu wangpeng-a jajang japu ne meangne tatem she iman jingne, moiman yu-e, hatüo okpu nge tem pha she yoplak. Ünyu, tenyih, yoiyoi monglungpu phei, mongung monglipu phei, aoyin aoshinne. Ngin, hatüo nang jange phanang pumeinok, kemlak jingne, Jesu Khrista pumeinok yinne anglak jingne, hatüo phei kempu ngohnang, tüokhei yoi shangshang-a phapu shinge ngin phei, tüokhei, noksalan jingne, phapu üyin noksalan jingne, hatüo shingnyu nginnyu wangngoi tempha she, shaoshanpalan, namnopalan teman-e yop kening. Üjao hüyange üyin Kahwang, shüpshe hüyange moimanpu Kahwang, tenyih nange moimanpu nyihnyu ümei, yin ümei, hipak ümei jingne nang te minyong phapoi. Nange moimanpu üyin hüyange toishao, nange moimanpu nyihnyu ümei, yin ümei, hipak ümei jingne nang te minyong phapoi. Hüyange aoyin aoshin, nange moimanpu KBCM hayimlan, hüyange Konyak hayimlan, ampu kema, ampu ken nyoi me, examination center me, NEET exam phalak jingne she, aoyin aoshin tai ngohnang, iman ngoh jing me, Kahwang nange yaha jo yomtüoh, iman mongshang mongmeng üshei lak tamtüoh, iman jute mongshangpu üshei lak tamtüoh, nang üjao yaha ange mong woipu phei, iman-e, shinghu manhupu mongshang phei, hüyange konjong üla phei, linglak toishao linge shonne tempha, iman mehi yime yaha me, nang üjao yaha ange mong ke hüang tamtüoh, konjong üla phei tamtüoh, jutei üla phei tamtüoh, iman-e, teningpu wangpeng jajang japu ne iman-e yetampa, shojing üla, üyin üla taolak ne, ülam ok, tao oklak ne, Kahwang nange yelakpe lam woiya. Iman ngoh jing me, nang yaha jo ke lam woiya-o, iman mongshang mongmeng üshei lak tamyange, oklak yaphen hüyange jute konjong ümei pha tamtüoh-o she nang te yopnang, nang jampu üyong ngohkei. Üjao hüyange üyin Kahwang, aoyin aoshinne, nang te ütinglakpu, yoi yoi ütinglakpu haowe, yoi te moimanpu shingnyu nginnyu yahpeiye nang te topu phanang, hüyange iman üyin hei toishao jente nang üyin angtüoh, yetoi yenanpe, okke shangpu phei, jinlao shangshaopu phei ange tamtüoh, aoyin aoshin, yenangpu jingne, yok yeshangpu jingne, yakyang me pei yahpoi, ngoikelak hipak jingne, imante ünyei moiman shok tamtüoh, hüyange pumeinok, jong ja tamlak jingne, Jesu Khrista pumeinok, ja lonlak jingne she phapu shingnyu nginnyu, nange jao tampha, üjao yak phei jonne tampha, wangwoipu phei jonne tampha, moiman-e meng tampha, Khrista pumeinok ja jongne tampha. Üjao hüyange üyin Kahwang aoyin aoshinne pha tamteki, minyong phanang iman jente moimanpu phei ange tamtüoh. Hüyange, tenyih, aoyin aoshin NEET exam phapu ngohnang, iman, ükeng me yeyepe, mongmei she yelak ne, nang jute konjong üla nang pha tamtüoh. Hüyange, shingnyu nginnyu phapu üyin noksa te, jinlao shangshao yuwe, okke shangpu moiman yuwe, üpa üha üjao yaha mema, jao teme yoppoi, opa nang monga yo. Amen. Sa, awo me shingne tempu ngao ja. Ngoikelak, hahwok nyih, staff coordination meeting ngohnang tüokhei staff lan aohe-o, hatüo yingkem aoyong yenangpe moilan omlak jingne, yepipe, tai tangkei-o, yoppe tangkei-o sha tüo jaine tamnang, 11 me nanga Mother's Day ngohlak tüokhei hatüo moinyi, taitem yesheilak jingne moilante hatüo jaine tamnang. Yoppu me omha. Sa, takpulan jingne yoplak ngohnang, tüokhei, üyin shenlak jingne, yoi khahkopu taitüolak jingne, hemja, yopshao me, takpulan jingne yopshao me, shotyange, hemja lokha, hatüowa, 204, 204. Yayang shüpshe, choir master woilak jingne. Shangshihpu kahta lei üikei yao, nyiyompa ümeipa nang nyingnang, nang yinne tamne iye tannang ja, shonne tango ye i tangte wünyang. Yayang shüpshe, iye nang nyingnang, nyiyompa ümeipa tannang. Yayang shüpshe, iye inangki, nang ütangte mamshe peikeiye. Satan ngohnang hangne shonnangki, ükong mepu nang yanne taiyapei, hüyangpoi iye nang sakyangki, shüpshe üyong ya shanshe ngohpu-e. Yayang shüpshe, iye nang nyingnang, nyiyompa ümeipawe tannang. Yayang shüpshe, iye inangki, nang ütangte mamshe peikeiye. I shüpshe tai, i ngao mei jaiya, Jesuwe nang ünu tangpe meki, nang jawe teme, üyin tüolak kei, i tangpe me shange lipu kaiye. Yayang shüpshe, iye nang nyingnang, nyiyompa ümeipawe tannang. Yayang shüpshe, iye inangki, nang ütangte taowe Bible ja ilak. Tüowante, aoyin aoshin tak-e, Kahwang khümjing me, Kahwang kahtalan-e yoppu kaiye mei temkelak she ütinglakpu phei aoyin aoshin pei ngohnang, numan yongpu oklak. Nyishupa Ahnglan 2, üpong 2 üleng 4 me wange. Hipa Isaiah ahngpa tüohyange yayong, hüpoi i nokshao pikham kaiye man taipe, Youngwanpa ngao i tangte pei hüyange i, nyi she lei yetüoh. Hüyange kahtalan woipa Hezekiah te itüoh, hüke, Youngwanpa nangpa David Kahwange inang, taowe nange yoppu jaiteki, taowe nang mükphi ngeteki, leihuya, taowe nang mei tamlak, nyih lem mong me nang Youngwanpa nokte tailak. Hüyange taowe nang jen wangpeng 15 paowe tamlak, taowe nang, hüyange tüopa Jerusalem chingnyu Assyria ahngpa yak mepu yinlak. Hüyange taowe tüopa chingnyu yoi jingne, hüyange shaoshanpa David jingne yinlak. Hezekiah te wangpeng 15 pao tampu Kahwang te toman tenyih-o i temu ütinglaknang. Tüokhei toman takhei ten hangshin ngohyahpoi hatüowa Jesu Khrista ite yoppu kaiye, khümjing me ite phenne phapu, mükphi ngeteki, nang mükphi ngeteki, nang te nyih lem mong me mei tamlak, wangpeng 15 pao tamlak, shaoshanlak jingne she ipu hatüo Kahwang ngohnang. Tüokhei, hatüo takpulan, yepei okpulan, lei, men ma nyan ngohnang hatüo te, speaker pa jonlak, hüyange toman phenne pha, yoi pheipu yahpulan tak ngohpulan jingne-o yoplak. I yenang kema hangke ilak. I noksa me i yenang kema hangke ilak she hatüo ki taipu meng kema mükphi ya hei ngailak. Tüokhei toman moilan üsheiye, mükphi pha-e takpalan jingne meitampu shüpshe yu-e jamshe yoppha. Nang phenne pha yu-e, Calvary tangte nang yange Youngwanpa Kahwang nang teman yinlak she. O Youngwanpa Üpa, tenyih hatüo me Youngwanpa Üpa, nang shüpshe yayange yong kaiye, aoshin kahta hatüo me peiye, nang khümjing me nang mepu meiye tamlak üngan wong yahlak kaiye she, mong mong lipu phei, tan nang. O Youngwanpa Üpa, tenyih hatüo me, nang min me, tak meiye tam pha she yoppu ne, meiye tamlak she, monghüm me yong phei yong lan, she naolan ya he naolan. O Youngwanpa Kahwang, yange hatüo me, ngai nyanyange hangshin kahta, takpu shongpu, ine, mongshang mongmeng phei ngohpulan-e, min nyanyange pei ngohpu hatüo she Kahwang nange, O, Üpa nange meiye tam she o, toman-e hanghe-o, ine-o, hüyangpoi Kahwang nange hei meiye tamlak she nang te phane phei yop me ta, yashan yalipu üyin Kahwang, nange yelak pei jon she, O, yashan yalipu üyin Kahwang. Yashan yalipu üyin Kahwang, nang shüpshe yakte, tenyih hatüo me, takhei shangpalan, mongshang mongmengpalan, ine ye-okpe shaoshi ngohpulan, hatüolan khongkümpu, hatüo me yonge ngohpu ütam ja ngohnang, min nyanyange peipu ütam ja ngohnang, hüyange hüke yepei okpulan ma ngohnang. O Youngwanpa Üpa nange meiye tam shi. Youngwanpa Üpa, nange ütahpa Kahwang, Israel Jat hei li jingne she, Egypt kahtok me ngohwante, imante nange paoyangki. Hüyange Egypt kahtok mepu yayonge taiwante, wanwüng ja me kem ngohwante, phangnyu jong me kem ngohwante, pu jotyange, ma yahpulan, hüyange ülao tak hidin, hangshin ngohyahpei. Hatüolan meiye tamlak jingne she Youngwanpa Kahwang nange phangnyu jong me, nange Mosa te pu lingyange, yongne tam hüyange tüo te leiyange, aoyinne hatüo te leilak kei, tak meilak she ipu te ütinglak-e lei, hüyange tüolan meiye tampu Kahwang nang ngohnang. Hüyange Jesu Khrista kahtoknyu te yu-e, toman üyin jingne she, shange pongpulan jingne, mongshang mongmengpalan jingne, tak hei tinpalan jingne, ünu ompalan jingne, ünu wünne oklak Jesu Khrista, hatüo tangpe me jotyangki. Hüyange tüopa tangpen te ütinglakpu Khristanlan aoshin ngohyahpei. Hatüo me yong ngohpulan, min nyanyange peipulan, üsheite Youngwanpa Kahwang, iman mongshang mongmeng, iman tonyaipu, iman ine okpu, mongshang hanghipa ngohyahpei, hanghi tak hei tin ngohyahpei, üsheiye Youngwanpa Kahwang nange meiye tam shi-o, Youngwanpa Opa. Toman-e hanghe-o phane ok, hüyangpoi, tak meiye tamlak-o Kahwang nang me, lipulan yange ye tamlak-o Kahwang nang me, nang yak te sha phane phei, Jesu min me yopnangki Opa nang monge yo. Amen. Sha, ükengnyu me linglak, linge tailak, toishao, ja phei ja she yah sho peinang, ükengnyu me, teman, üyin sak shenlak jingne, Kahwang ngao, hatüo jailak ngohnang, tüokhei, Kahwang kahta, Reverend Yangphong, Pastor retire, Pangjim me wangpeng nang jange shaoshan yange, Pastor ling, Pastor mepu lak yange hatüo ki ngohnang, tüokhei, iye, üpong taowe shingpu kahta nyüo ne tamlak she taipu phei ite tenyih pha ngohnang, tüokhei, ite, Kahwang ngao nyüo leilak jingne hipak phalak, tüokhei, i pon yahpu ne, teman moilan jamshe ja me yong ha. Sha me tang-a i ngao jailak. Moilan shot ha. Tao üwangne laishipa ja hüke inang. Matthew üpong 25, üleng 31 mepu 34 te ngoiye. Matthew chapter 25, verse 31 to 34. Aope kahta üha yoi müktishiwapu phei hüyange iphei wangdang shongmokpalan üshei woiyange yulak kei. Hüwante, i yoi müktishiwa shotjing me shotlak. Hüyange jatlan üshei i shishao me jemlak. Tüophei me, nyiyompa-e nyi hei yon tampu kih-e, iye, iman ükhong ni ne tamlak. Iye, nyilan-a yoi yakja ye me hüyange yonlan-a yaknya ye me anglak. Hüyange ahngpa-e yakja ye me ngohpu nyilan te ilak, winkei. Üpa-e moimanpalan, numan jingne kahtamyenghan me mu, tümme ahngpu ahngjing mot leiya. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Taowe yoppoi hipak yahkenang. Üyin Kahwang, nange jamloi she kahtoknyu te ken. Hüyange kahtoknyu-e Kahwang nang te, nanga Kahwang, üyin Kahwang she yeshing okpe mahpu yaphan me ngohyangki. Hüyangpoi Youngwanpa Opa aoyin, nang kenpu shingyange, nange üyin Kahwang she shingyange, hüyange nange phapu nang hayim Jesu Khrista, hatüo te ütinglak-e peipu Khristanlan, tenyih hatüopa khümjing me aoshin pei ngohnangki. Teman üsheiye Youngwanpa Kahwang nang te minyong phapu-e. Tenyih-e Youngwanpa Kahwang, nang te ütinglak-e, teman üyin jin ngohlak, hüyange tüoke ngohwante, teman üyin nyoi ngohwanglam, Youngwanpa Kahwang nange yahhupupa lamnyu me ngohlak jingne, temante nang üjaopa laishipa ngao kaiye nyih jei ya jei hengnang. Konnyüopalan-e nyih jei ya jei hengnang. Teman-e nyih jei ya jei Youngwanpa Kahwang nang te yopnang. Hüyange tüoke ütingpa me, khakshuwe, Kahwang nange yaoklakpa ne aoyin ngoh, hatüolan te nange moimanlak. Tenyih taowe ngaolak hanghepa ngao ngohyah pei, hatüowa Youngwanpa Kahwang kenting mong tapu phei, khakshuwe teman-e jailak jingne, teman-e she te, nasa mongsa ipe tampa she, Jesu Khrista min me phanne pha yopnangki opa nang monge yao. Amen. Tenyih hatüo me jim ngohpu Christianlan, moilan te nap mei salam phanang. Ünyo, ünyei ne teman phei Honorable MLA-o, ome ngenang, yonge mongmeiye. I phei jam me, yinpa aopalan keme yongpu shuwe, hatüo hatnyoipu me, tenyih hatüo me om ngohpulan moilan te-o, mongmeiye pon yahnang. Teman phei pastor in charge, deacon pa-e, menyih üte phone ne mengyangki. Reverend pa nange, ngainyihpu hatnyoi yopnok me Kahwang ngao yah pei oklak jia. She tongwante tao yonge mongmeiye. Ei, üyin mei ngohnang, Kahwang konyaolak jingne, Kahwang toilinglak jingne she taowe janyangpu-a, tao mei ngohwante hangne iyahlak sheyange, tao mongmei sheye tenap hüke, tao yahyange, tenap hüke yong ngohnang. Tenap teman phei taowe ihupu ngao-a, teman moilan-e jinte jai ngohhampu ngao, hüyangpu yoi, ütam me ya, hatüowa wanglam te hüke jai hei ngohpu kih-e, ünyo jai kelak kih-e, ünyo hango yenanglak kih-e, shepu taipulan, woilipulan ngohkelak. Tüo jingne taowe tenap ihupu-a, tenyih teman Christian ütinglakpu, hatüowa teman-e Jesu Khrista yahyangki, Kahwang yahyangki, hüyange Kahwange mongpu kih-e teman ngohlak jingne teman-e janyang phei. Hüyangpu yoi ngoh ngoh taiwante teman lampe ne taipu, yeshe kema ütang yeshupu ngohpu, hatüo yetai taope yengohlak jingne, teman Christian üyin tenyih ngohpulan-a, üküm nyih, hanghepa ngoikelak, hatüo jang ihu-a tainang. Hatüo me, the final judgment of Christ. The final judgment of Christ. Jesu Khrista-e üküm küm ne temante ngaophen phalak, hatüo ihu-a tainang. Hatüo jang me taowe, laiya me taiwante, Matthew üpong 25, üleng 31 mepu, iye taipu ne meang kema, 46 tongoi ngohnang. Hatüo khongkümpu i kema, hipak yonge yahlak hüyangpoi taowe, hümi ipu tüopa lai me yaphenyange, jingha ihu-e tainang. Hatüo me, üküm nyih Jesu Khrista-e temante ngaophen phalak. Hüyange hatüo-a hangke phalak shi shepu ne meang kema, temante Jesu-e i üyin me ngohwante ngaopu ja ngohnang. Hüyange hatüo me jat ngao phalak jang me, Jesu-e ipu-a, nyiyompa-e nyilan yakja yekhao me, ünu yonlan yaknya yekhao me she angpu kih-e, kahta ya ükhong nyi, üpong nyi ne tamyange, hatüo me ngaophenpu yahkelak she iyang ngohnang. Tüokhei tüopa, teman Christianlante, nyi hüyange yon, sheep and goat, hatüo iya hangne phene kahta te ipu shi. Hatüo teman-e jingha shinglak jingne she ihu-e tainang. Hüyange hatüowa jingha ngohyange taowe ikelak. Hüyangpoi nyilan tam, nyilan hüyange yonlan yu yu ne tamyange angpu kih-a angyange temante ngaophenlak she ipu me, teman-e hatüo yaphen shinglak jingne she Christianlan-a, Jesu Khrista-e temante kenpu haopu, teman jingne she tangpe me tak-e phanne phayangki. Hüyange Jesu Khrista kih-e ngohlak jingne she Kahwange temante-o, ite ütinglaklak jingne she teman mongjang te ngao tam, hüyange Jesu Khrista te ütinglak. Hüyange Jesu Khrista te ütinglak yange teman-e sha kem me peinang. Hüyange hatüo Jesu te ütinglakpu hipak me, teman-e linge taipu toishao me, ngaopu ngao me, ngohpu nyoi ngoh wanglam me, hahyingpu me, hangki ngoh tai, hatüo lili teman-e shinglak jingne she, laishipa me ma nyan ngohnang. Hüyangpoi taowe tenapa lai üpong ling nyi, ükan nyi mepu hüke ihu-e tainang. Aope teman-e üwangpa Korinth üpong 13, hatüo te lei yahpei. Üwangpa Korinth, First Corinth chapter 13, verse 1 to 13 ngoi hei ngohnang. Hüyange hatüopa lai-a Bible khongkümpu yome kenpu chapter. Üpong hatüowa kenpu ngao lili nyanpu hatüopa üpong she iyang ngohnang. Hüyange tüopa me nyanpu me, teman-e aope lei yahpei. Ünyei ne, üwangpa Korinth üpong 13 üleng 4 mepu 7 te ngoiye iye taiwante, kenpu, hatüowa hangki ngohnangki, hatüo teman Khristalan-e Jesu kenpu kih-e teman kenlak jingne she teman te nyüopu hatüo nyan ngohnang. Hatüo me üpong 4 me leiye taiwante kenpu me, nan okpu ngohnang ja, yayang shüpshe ngohnang ja, hüyange müktak aohingpu yenang ja, hüyange otapu yenang ja, hüke shange yonge lao haopu yenang ja, mongshih ngaipu yenang ja, hüyange yoi jingne sha yampu yenang ja, ünyu mammam she mongshihpu, hatüo nyoi ngoh yenang ja, hüyange ümeng ling yahpu yoi, üte ümeng ling yahpu yoi tao, hatüo ümeng-a jinte tai-e taowe, tai-e taowe yang ja, mamshe penang ja, meaning record yang ja, ümeng lingpu hatüo record-a yang ja. Hüyange ünu ümeng linglak hatüo te lanyikpu mongphapu hango yenang ja, mongmeipu yenang ja. Hüyange kenpu ngohpu kahta me-a, yoi jingne-o, aiha jingne-o, yonge paowe tikpu. Ma yahpha ma she, ünyu, takpha ma, tinpha ma she, yeshikema, ümengpa ngaipha ma she, yonge paowe tikpu, hatüo ngohnang ja. Hüyange, yoi to monghümnang, aiha to yonge monghüme ütinglak-e tainang. Hüyange, ütinglakpu, hatüo sha yeje, hüyangpoi monghümpu. Monghümpu-a, hükoko hei lingkelak, hükoko hei ngohnang, hükoko hei phakelak she monghümpu. Hatüo ngohnang ja. Hüyange, jinjinte hüke kenpu ngohpu üyin ja me hüke ngohnang ja she, üwangpa Korinth lai me hatüo ngenang. Hüyange tüopa te leiwante teman-e, Korinth lai me ipu-a, Christian üyin me kenpu ngohpu ne meng kema, kenpu mongjang ngohpu ne meng kema, hatüo kihpu nyoi ngoh wanglam phei hüke ngohlak wongpong she, temante haopu ja hatüo ngenang. Hüyangpoi ünyu, teman Christian üyin-a hangkih-e ngohya pei. Sha taowe iye peipu, hatüo ngao kih-e teman ngohya. Ngohpu ne meng kema, Jesu Khrista inang, hatüo kih-e ngohpu ne meng kema, numan-a pinlan she kahtalan khongkümpu-e shinglak sheyang ngohnangki. Pungao me John üpong 13 üleng 35 me hatüo ngekelak. Numan-e hatüo kih-e ngoh okpu ne meng kema, numan-a pinlan yang, Jesu Khrista pinlan yang she, kahtalan-e shingkelak üja she inang. Kahtoknyu-e shingkelak she. Tenyih ngainyih teman mobile hüyange news lili me leiye taiwante, Christianlante shangne tampu, toi taipu ke shange, Christianlan yonge, toiye lange tampu, yeshikema, Christian yeji yahpu yoi. Mih te, aiha te, shüpshe yenangpe, kenpu yenangpe, toiye langlak jingne taipu ju tai wanpan phei, hok hei wepu, hatüo kihpu mapu teman ngenang. Hatüo kihpu aope leiya pei. Aya, kahta jamjam te heshinne, toi taiye, kahta jamjam te heshinne, toilak langlak te, shüpshe-e yetaipe, kenne yetaipe hüke ngoh yahpu yang no she, teman yonge mong te tak-e leinang. Hüyangpoi yoi, Christianlan teman-a, kenpu hüyange shüpshe phei ngohpu Christian üyin. Sha tao iyangpu, nan okpu, hüke shange, yayang phei, mük yetakpu, yonge lao yehaopu, o yetapu, hüyange mongshih yengaipu, meng yeshipu, hüke shange yoi jingne sha yetaipu, hüke shange mammam she mongshih ngaipu yenangpu. Ümengpa te ümengpa lei yelak yetaipu, hüyange ünu linglak te mongmeiye yetaipu, hatüo kihpu nyoi ngoh wanglam phei teman üyin ngohlak jingne she, Jesu Khrista-e hatüo inang. Aope teman-e sha-a, Jesuwe ipu ngao me, i üküm nyih teman yahlak jingne she kahtoknyu te peilak kei. Peiwante, jat hei li khongkümpu jimne tamlak hüyange, üken ja me angyange, nyi yompalan-e, nyi yoiyoi ne, ünyu yon yoiyoi ne she tampu kih-e, Jesu hüke tamyange anglak she inang. Hatüowa hangke tamlak shi shepu ne meang kema, nange toimei linge, nyoi ngoh wanglam meiye, hüyange üyin me ünu yompe, Kahwange mongpu kih-e ngohpu ne meang kema, nanga nyi khong me nang omlak ngohnang. Hüyangpoi yoi, min te hei Christian-e she ngohyange, ümeng linglak te hango yeten, ünu linglak te hango nyam yetei, hüke shange ngaolai ilak te hango ningne ye yetei, yeshe kema, hahu yinghupu, khongkümpu ha yinge, ngohhu ngohhupu kih-e ngoh-e, hüke-e taipu ne meang kema, yon ükhong yo me omlak ngohnang. Tüokhei me tenyih hatüo me jimpu teman Christianlan-e a, mih peinangki she yopnok te peipu, nyih jai she peiyahpu yoi, nang mongjang nang üyin, hatüo kih-e jao she-e yengohpu ne meang kema, jajang japu ne meang phalak. Hüyangpoi yoi, yopnok te, ja ja me hei peiye okpu ne meang yahpu yoi, Kahwang te ja ja me hei yoppe okpu ne meang yahpu yoi, yoi üyin me khakshu-e ngohpu hatüo nyoi ngoh wanglam ngohpu ne meang kema, Kahwange nang te-a lam mei mu hao phalak, moiman mu phalak, hüyange üyin jintepu phalak. Sha yon hüyange nyi, hatüo hangne tampu shi, iman wanglam teman-e shinglak jingne she taowa ütam ja hüke-e inang. Nyi-o, yon-o, iman moinyi-e, iman-e phao me taiyange hahnang ja. Phümyak weng yong hüyange hüng hahnang. Hüyangpoi yoi, nyilan-e hahpu-a, iman-e tüo kahtok me ngaipu phümha, shokonopu phümha, hatüo hei hahnang she inang. Hüyange üyak khaopu hatüo yaha she inang. Hüyangpoi yoi, iye hahpu me, hatüo phümha üken ja me, phümha hahlak jingne she üken ja me sha, angpu ne meang kema, iman-e hatüowa, ha-e, üjing te ngoiye, yalak te ngoiye, hüke-e hahnang she inang. Hangne she kema, iman-e hahlak-a tüopa hei ngohnang. Hüyangpoi phümyak weng yong ülao, ütang me ngohpu hatüo mang hiyahpu yoi iman-e tüo te jot-e ye-ong, hüyange tüo yaha. Tüo jingne hatüo phümha hei hahpulan nyilan ngohnang. Hüyange nyi me-a, iman-e ükhong me hei ngohhunang. Yoi shimnyu shimpa, yeshe kema yoi hayimlan phei, ükhong jam me hei ngohhupu hatüo kihpu iman me hatüo ngohnang. Hüyange iman-e-a, imante woipu, woipa, nyi yompalan, yenangpu ne meang kema, iman-e mahlak jingne she olo-e ngohnang. Tüo jingne she iman-e, iman jingne she woilak jingne she kahta wongpong ne mengnang. Iman püm hei ta te leiwante, iman-e nyaisham me ngohnang. Ümin hoi yonge nyaiye, teman-e tenyih nganyih, blanket lam me lam me nyaishampu teman-e sakhamnang market me. Hatüo kih-e, nyi ümin-a tüo kih-e ngohnang. Ünyo, nyi me-a, iman-e-o tamyang-a, kahtalan-e yinglak jingne she tamyang-o phitnang she inang. Hüyange tüopa tamyang me, üyao me yange yenang. Yeshe kema protein hatüo kihpu teman mehi tangta te mamshe jonglak jingne mamshe mehi te wongnange peilak jingne she hatüo kihpu, hatüo meiyange yenang she inang, nyi ma. Hüyangpoi yoi, i me ngohpu mei, tüopa ma, üyao pheipu, hüyange hahlak jingne she ju te yonge meilak, taste meilak, hatüo i hak me, mei me ngohnang she inang. Hüyange nyilan me-a, tao kentewin pu ne meang kema taowa yeilak yang she. Yeshe kema hatüo ma hangai nyamlakpa ngohnangpu yang she. Iman me hatüo kihpu nyampu jutei, mongshoipu hatüo kihpu iman me ngohnang she inang. Hüyange mi-e, leppu ja me ite jeilak jingne, yeshe kema ite shulak jingne, peiyahpu yoi, iya hatüo te yak-o yejan she ipu yang. Nyamyange iya lo hei lopu yang. I yanlak jingne hei lonang she nang. Hüyange nyi me-a, nyi ya iya, ite nam nolak jingne, ite paolak jingne she, hatüo kih-e, woipa woinyu, hatüo yong wongpong tüo jingne she, nyüompalan ngohnang hüyange, nyüompa-e, la, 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 la she, ipu ne meang kema. Imante yompu aohe-e, hatüo ngao wange jao shi-e iman-e, taiye tao oknang, shing oknang she nang. Hüyange, iman hatüo woipa nyikpu hatüo jaiyange mamshe peiye oknang she nang. Hüyange, aohe nyüompalan mapu ngoiyapu yoi, aohe ite yomnang hatüo ngao wange yoiyoi ne iman-e, üpong taowe shinge oknang she inang. Hüyange, yon te aope leiye taiyahpei, yon me iman-a jumin, kahmin no ngohnang, nyi me yenangpu. Hüyange iman üwong-o, yon me yonge kaiye ne ye ongnang, hüyangpoi nyi me üwong ongyahpoi tingkha kaiye ongnang she nang. Hüyange iman hahpu yingpu hatüo ha, hei-o, phümyak weng yong hanghi ngeyahpei, hatüowa kahta taipu yangsho yetai, inying te ngaipu yangsho yetai, khushi te, iman-e ngepu ngepu khongkümpu hahnang she nang. Hüyange aope iman-e hahlak kei, shaji hatüo phümyak, hüyange hatüopa hoilaiya, yon ne ja me hahyang phei, hatüo me, tak ümeng pa ütam me, hatüo liye mahnang she nang. Ünyo, hatüo yonlan me, yonge taiye tapu, yonge juteih na-e, ngohnang she nang. Hüyange yoi shao, kem oklak, hatüo juteih phei ngohnang she nang. Hüyange, i me ngohpu ümin, hatüo-o, nyi me ngohpu kih-e nyaisham me yeji hüyangpu yoi, hüke ümin-a, üjinga na-e. Tingkhak tingkhak-e ünyu na-e hüke ngohnang she nang. Hüyange, i me ngaipu, hanghipa tamyang ngohyahpei hatüo tamyang-o, kahta-o yingnang hüyangpu yoi, hatüo yon jing tamyang me, üyao jamloi she ngohnang, hüyange protein. Protein shepu teman ngao me manlüp, hatüo teman tangta meilak jingne, mei ite wong peilak jingne, hatüo kihpu hahying ngohnang, hatüo protein, hatüo yonge ngohnang she nang. Hüyange, i jing meiya, üjinga nyai nyai she, hüyange, meiyange üyao yenangpe hüke, taste meiyange yenangpe hüke ngohnang she inang. Hüyange, aope imante jeilak jingne wipa peilak kei, yeshekema i phei yeshenpu yinmok ütam ja aope peilak kei. Hatüo yonlan ya, shulak jingne, yeshekema tilak jingne, iman-e lüknang she nang. Yon ya tik, iman phei hoklak jingne hüke lüknang hüyangpu yoi, nyilan ya, nyam me hei taipu, hatüo teman-e jaiyangki. Hüyange, iman ya, iman jingne she, woipa woinyu she hango linge yang. Yeshekema iman te paolak jingne she, ngohyahpu yoi, iman nyingnying te hei ongpu japa, teman-e iman te nyiklak jingne she phao te tayange, yom me hüke-e nam nopu-a yenang. Tüoke teman-e, yon hei, nyi ipa me, hangai yoiyoi, ülam ja teman-e ngenang. Teman Christianlan-a nyilan she ihampu-a, nyi-a hanghi ngohnangki, kahtalan-e yompu, hatüo nyilan. Hüyange teman Christianlan-a Kahwange yompu nyilan. Tüokhei me nyilan-e jaipu kih-e teman Christianlan-o Kahwang ngao jailak wongpong, Kahwang ngao shinglak wongpong she hatüo ipu teman-e ngenang. Tüokhei me, hatüo me, nyi hei yon, hatüo ipa me, teman hatüo me ngohpulan teman-a, yon ne menglak hei-a, nyihalan ne menglak hei, hatüo teman-e yong meiye taiye leilak ngohnang. Nyilan-e ya, kahta ngao jainang, woipa ngao jainang, iman phei te woinang. Yon-e ya, iman woipa yeyam, iman nyingnying te ngohlak jingne she hüke tainang. No. Tüoke teman üyin ngohya she teman hatüo taiye leilak ngohnang. Ünyo, taowa hemi ipu First Corinth üpong 13 me, Hatüowa kenpu üpong, kenpu laiphong she taowe iyangki. Hatüo me-a kenpu ngohpu kahta me-a hükihpu nyoi ngoh wanglam ngohlak wongpong she iye tampupa hei ngohnang. Hüyangpoi sha taowe, hümi üwangne ipu lai, Matthew chapter 25, verse 31 me ükongwange ipu hatüo lai me, iye taipu ne meang kema, hatüopa üpong-a, hatüopa lailinglan-a, kenpu ngohpu Christianlan-e yakyuwe linglakpa toishaolan teman-e hatüo me ngenang. Hatüo hanghe kih-e linglak shi shepu ne meang kema tüo me hüke ngenang. Üpong 25, üling 35 mepu 36. Hatüo üling nyi me leiye taiwante, Jesu-a yakja yekhao me ngohpulan te ilak, numan-a kahtamyeng han mepu temyange ahngpu, üpa jing mut leilak jingne she, hüyekhao te yakja yekhao me ngohkei she ilak. Moiman tüolak, mut lei tüolak she inang. Hüyange tüophei me aope iye taiyahpei, tüo me tomante hangne hatüo kihpu ngao, üpa jing mut leilak jingne she hangne phapu she tongwante, khakshu ngohpu kahta-e Jesu te tongwante, Jesu-e jane yelak. Aope tao shinyüo ngohyahpei, nange üte shi mo tam. Aope yangli ngohyahpei, nange yangyinge tam. Aope tao yinpa ne peiyahpei, tüowante nange üte hangte-o yenyampe, ongkei ongkei she nyik. Hüyange tao aope pümkeng me, nyi hei mo inlak yenangpe ngohyahpei, tüowante nange üte nyi inne tamyangki. Hüyange lümme tamyangki. Aope tao tak ngohyahpei, tüowante nang peiyange üjingne yoppe tamyangki. Aope tao küpnok me ngohyahpei, tüo hipak me-o nang peiyange wet waiye tamyangki. Hatüo kih-e, numan-e, üjoi ha ja te, sheshoipu kahta ja te nehoi, hatüo kih-e lingpu ne meang kema, nanga wangdang ahngjing mut leitüolak she hatüo ipu ngenang. Hatüowa kenpu ngohpu Christianlan-e action me lingpu toi, hatüo me teman-e nge oknang. Tüokhei, tenyih teman-e, hatüo me, hanghepa üjaopa laishipa-e, yon hüyange nyi, hatüo ükhong nyi ne tamyange, üphong nyi ne tamyange, nange yon yo me omnang kaheiya nyi yo me omnangki, hatüo nange taikei. Teman Christianlan-a, sha hatüo me jim me ngohwante Jesu yushi phanga aoshingpu teman moilan onglak-o aoshing. Hüyangpu yoi, yopnok me yejepe, yoi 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 kan me, yoi yoi toishao me teman ngoh tailak khei. Hipak phei me. Tüowante nang hangke ngohnangki. Yopnok me ngohwante, Kahwang te nyampu kih-e, ülao ken me ngohwante Kahwang te nyam me ngohya. Yopnok me ngohwante, yoppu kih-e, ülao ken me ngohwante nange yoppu ngohya. Yopnok me ngohwante, inne nyaipu kih-e, ülao ken me ngohwante nange inne nyaiya. Yopnok me ngohwante nyampu kih-e nange, ülao ken me ngohwante nyam me taiya. Hatüo teman-e taiye leilak ngohnang. Yakja yekhao me ngohpulan-e nyilan ngohnang. Ngao jaipulan, Kahwang te nyampulan, Kahwang shingpulan. Yaknya yekhao me ngohpulan-a, Jesu ipu ngao ipa-o, sha hatüo me ngohpulan numante ipu yeje. Yaknya yekhao me ngohpulan-a yonlan shenang. Ngao yejaipulan. Nu sakpu te hango yenyampe, yenupe ngohpulan. Hüyangpu yoi, teman-e hatüowa, teman nyingte shinge yahlak jingne she taiye leilak wongpong. Hüyange, temante nyoi ngoh wanglam, kenpu ngohpu hatüopa, haopu hatüowa, First Corinth üpong 13 me hatüo wanglam jang hei ipu, hatüo wanglam ngoh phei ma she teman-e yeteilak wongpong. Hüyangpu yoi kenpu, hatüo ngohpu ne meang kema teman-e action me, sha tao ipu kih-e, shinyüopalante, yanglipalante, ünu yinpa ühingne yeyapu yoi, tüolan ngewante, nyi ye-inpe ngohpulante, yeshekema shanga shaoshi ngohpulante, tonyai ngohpulante teman-e jamme pongpu, hatüowa teman Christian toishao ne menglak jingne she teman-e ngangha. Hüyange, Jesu-e iyangki, taowe numante ngaokeng üla ja phanang. Hatüo ngaokeng hanghe shi, shepu ne meang kema. Taowe numante ngaokeng üla ja phapu hatüowa, numan-e jai ja te teiken ya. Numan-e jai ja te teiken ya. Teman shishing minshing te teikenlak hatüo jang ipu sha yeje. Yeshing yahpu yoi, kahta yang she ngepu ne meang kema teman-e ken haolak. Hatüowa Christian toishao ngohnang. Hüyange tüokih-e, ja ja te teikenpu, hüke ngohpu ne meang kema, numan-a pinlan. Numan-a pinlan. Pungao mei John üpong 13 üleng 30 phei me 45 me hatüo ngeklak. Hüyange, kenpu, hatüowa hanghe shi shepu ne meang kema, hatüo kenpu-a Kahwang ngohnang she nangki-o. Kenpu hatüowa Kahwang she nangki-o. Kahwang yenangpulan me kenpu yenang. Kenpu yenangpulan me Kahwang yenang. Kenpu aoyin mongjang me yenang, iman me Kahwang yenang. Aoyin-e üphei Kahwang ngohnang she tainang, iman-e kenpu action me haokelak. Tüokhen me hatüo Kahwang ngao ipu-a 1 John üpong 4, üleng 8 hüyange 16 me hatüo ngohnangpu. Aohi me kenpu ngohnang, i me Kahwang ngohnang. Aohi-e kenpu toi yeling, iye Kahwang yeshing, yeshing me Kahwang yenang. Hüyangpoi aohi-e kenpu toi lingnang, i me Kahwang ngohnang. Hatüo kih-e iyang ngohnang. Tüokhei teman moilan-e, Kahwang kenpu-a, teman üyin me ngohnangki shepu ne meang kema, ünyu nange, taowe, Jesu Khrista, Kahwange phapu üyin ja, teman jingne phapu she, shinge yah okpu ne meang kema, Kahwange teman phei ngohnang, hüyange tüopa toiye teman-e action me linglak jingne she teman moilan ngang ha-o she, taowe halan ke tamhannang. Kahwange jaipalan-e she te moiman shi. Monghüm me phapu kih-e, yonge meiye, üpong taowe Kahwang üyin ha aiying hangshin nyüo tamyapoi, ite minyongpu, mongmeipu haonang. Hüyange, i Kahwang jingne, Kahwang kahta, lipu tatin te ngoiye, Kahwang shaoshan lak she janyangpu üyin noksa khei, i üyin, Kahwang instrument ne, yanghei ngone jonne, jinlao shangshao ange tampha-o she teman, bumeinok monghümlak jingne, ordained minister lan, iman aoshing ngohnang, hüyange hatüo yo me, tenyihpu speaker ome, teman yoppu me, jente om ha-o she hatüo jaine tamnang. Tenyih, yah peipu toishao lili sho peinang. Tüokhei, üküm ne, hem ja loklak, hüyange ükhonge yoppe yanlak hatüo hei ngohnang. Tüokhei, sha, toi teme, loklak hymn number 239. Ep shokema moilan yonge lokha. shao me anglak, üyang toloimeilak. Wangdang min nyikwante tao omlak, üjaopa ime taowe jaonang. Wangdang min nyikwante tao omlak, ime tao ye. Moilan shotha. Teman-e khongkümpu Kahwange moimanpu phei linglak tüosho japham ja she ling sho pei tamneki. Ükhong pangnyuha, yonge meiye po tangpu yingepa nan okpu jingne she minyong phanang. Sha teman moiman yahyange yanlak yoppu ngaomük hatüo ke jaine tamnang. Number ja me, NNM, Nagaland Mission Movement jingne yoplak. Hatüo me toiling shaoshanpalan, hüyange kahshao me yongpalan, iman jingne üyin ümei me ange tamphao she yoplak ngohnang. Nyi shepupa me, ümi iyangpu kih-a, Staff Coordination Meeting 10 May me ngohlak hapwong nyih, hüyange jampa hat me, ngoikelak hat me, Mother's Day taitam ngohnang, tüokhei hatüo taitam me yomlak ne, pange tampu, tak keshangpu yenanglak jingne, hipak ümei yuwe yoplak. Ünyu, tenyih yahpeipu tüoshao lili sho tampu jingne she, minyongpa, ünyu nyiyombalan, KBBB phang mepu pastorlan hongphoi me jemyange ngohnang, teya yanlak, ngai, teya sholak, ngainap yanlak tüokhei iman-o, yoiyoi chingshao pumeinok mangoipe tak keshangpu, maya phao japu yenangpe chingmei wang me me, shone tamphao she hatüopa ngaolan pei teman moilan jamshe yoppe shoa. Üjao hüyange üyin Kahwang, shüpshe hüyange moimanpu Kahwang, nangte yoppe tampu kih-a, tenyih yahpeipu tüosho lili sho pei tamteke minyong phanang, yewang yongwepu yejao shapu nang jao tampha. Teman linge shone taiwante, yewang yongwepu yejao shapu she nange jao tampha. Hüyange, tenyih NNM taitam, Nagaland Mission Movement hatüo taitam me aoyin aoshin, stafflan yong ngohnang, hüyange kahshao me yong ngohnang, khongkümpu te Kahwang nang yelakpe lam woiya, hüyange nang üjao yaha kaiye lam woitüoh, hüyange shingnyu nginyu, ampu kenne tailang woiyapoi, iman ngoh jing me üli ümei ne meng tamtüoh, hüyange ja lone tamtüoh, okkeshang ne tamtüoh. Hüyange, hapwong nyih, coordination meeting ngohlak, hatüo me aohi nyulompa lom üyin noksa me-o tak keshangpu peine tatam, hüyange Mother's Day ngohnang, hatüo ngoikelak ha me, hatüo taitam me yomlak aohi-o tak keshange ngoine tatam, lima mangpu me ngaine tatam, üyin ümei hipak ümei chingmei wam ange tampha. Üjao hüyange üyin Kahwang Konyak Pangjim, KBBB, Pastoral Conference hongphoi me jem ngohnang, iman teya taitam sholak, hüyange yoiyoi pumeinok me üyin ümei hipak ümei chingmei wang mei me, ngaolan ümei phei, sheta ümei phei ye oklak ne, Kahwang nang hipak ümei üyin ümei shuwan ümei nang pha tamtüoh. Üjao hüyange üyin Kahwang, tenyih yahpeipu tüosho lili khongküm sho peinang minyong phanang, hüyange ngoikelak hipak me-o hatüo kih hipak ümei üyin ümei shuwan ümei taopu phei, mongmei tolüm yine tampha. Üjao hüyange üyin Kahwang, shüpshe hüyange moimanpu Kahwang, tenyih nangte yoppe tampu kih-a, toishao lili japham ja she nange pao tikpu phei, nang üjao yaha lam woipu phei, shemen lampe khongküm linge sho peinang minyong phapoi. Yane ngohning, yane ngohyapoi nyisha tüokihpu, hipak ümei üyin ümei mantüoh mantüoh, Kahwang nang shüpshe teman üsheipu om ngoh kaiyo she, hipak ümei üyin ümei juwan ümei pha tampu jingne she, minyong pha, yane tai me, nangpu shüpshe hüyange juwan ümei moiman yuwa Jesu me me yoppoi, Opa nang mong-a yo. Amen. Opa teman